Laouen, mo desket pelzo pa oan deski brezhoneg an stumdi, hag a oa bet kiniget war ur bladen, a oa bet gret da poent-se gant Ma Jacob tud a vro, hag la ma vije Maurice Carbrat o Kana, meus ket gret an aodegez gant tan, dijan nishe din, pigur a gant aouen a vije kasek gant tan a blije din. Eus on ket hag e deus familh Marie Carbrat e oa peget, marté a trugarez da labour douanno da ober war gant aouenou Marie Carbrat e oazin iror diav an denze. Setu ekerlou an eo. Didos tai dol du diaouan, deus parez kerlouan, da glevet ur vuez dimezi un den diaouan. Ha pa oan deuet en oa da dribloaz war nugen, me moa lakeet en ansperet dimezit ur vumellen. Peini em moa choazet do poumendre a ru, e parez kerlouan dan neiz a viskerzu. E no pa moa e gwelet, me lavaraz d'am speren, ounez o choazet gant doue evit bez a va brien. Setu me a l'invitas da gemer ar banne, evit a naout gwelloc'h a gouzout e c'harantez. E daoulang a da yoa glas, e daouan a yoa gwen, hag e divor a yoa ruz, e vel az you rozen. Setu meta defot muioc'h danvez, men e non ket dimezi gant Marie va mestrez. Setu me a partiaz da bevar war nugen, eus miz ebrel 1900 war nugen. Evit monet da chauffeur da dien intanvez, kichen parez ploareg e kichen douanenez. Bremañ emañ o chom, ger capital France, e l'er man velan bem deiz a bep se réjouissance. Et deus ket a réjouissance, evit omni e Paris, evel ma yoa e kerlouan o rulva yaouanki.